Chinmi vialte hna CMPH in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Keimah ka min cu Nipar Hlawn Ceu ka si. Dam tein tuni ah kan i tong ṭhan kho hna caah kan i lawm. Poster kan rak tar cia bantukin ka hin U Thawng, Reverend Thawng Ṭha Thang he biaruahnak tuni ah kan nei lai. A hramthawk a dongh tiangin hmunkhat ah caan kan hmang ṭi hna lai ti kha van sawm ta kan duh kan hna kan duh hna. U Thawng caan na kan pek khawh caah kan i lawm ti kha van chim hmasa ka duh. Kai lawm tuk CM page hi bantukin biaruahnak nan ka neih caah kai lawm. Siseh, na ṭhut na dirnak kong te kha online ah kan rak hmuh lengmang i cun Kawlram football chungah ti football football dirhmun chungah ti isi ah na kan luh piak khawh cun na rian na kan tlaih piak khawh ve caah khan CM page na nau le pawl nih kan lawmpi tuk ti kha hmasa bik ah van chim ta kan. Hello, CM page cungah siseh, cucun tuzan lei kan biaruahnak ah a kan lengtu nan dihlak cungah kan i lawm ti zong kha van chim ka duhmi si. Kai lawm. Siseh, biaruahnak chung lai ah khan van lut ko usalaw Myanmar Football Federation EC pakhat dirhmun in ti na dir khawhnak cun na tlinh khawhnak hi zei ruang bik dah si ti na kan chim kho la maw? Um, si football club kan tuah kha cu nan thei dih ciami a si. Zei ruangah dah football club kan tuah timi te khan van kal lawng ah khin zei ruangah dah MFF Myanmar Football Federation ah EC tling ding in kai thim timi kha a van lang dingmi khi si. I kei hi pastor pakhat ka si tunai zong ah khan uh, ka pastor sinak khan a van mention i pastor kan tuan ko bu ah Rangoon ah khuasa kan si i Rangoon kan um tikah hin zeitindah kan Lai miphun caah image pakhat a simi kan Lai miphun muihmai a dawhter khotu a myo-ta-ye ah nationalism ah zeital ka tuah khawhmi um hnga maw ti khi kan rak ruah zungzalmi a si. Cu ruangah cun uh, nationalism simi a myo-ta-ye kong paoh ah hin cun kan miphun ṭhanchonak le kan miphun mithmai neihnak ding hi cu Pathian nih thazaang a kan pek chung, mipi nih than kan pek chung cu uh, zei bantuk area paoh khi si khawh tawk cawlcangh kha kan duh ve mi a si. Cu ruangah cun football club zong hi Chinland Football Club tiah kan dirnak a chan a si. I Chinland Football Club ti kan dir tikah kai lunghmuih khun ṭhannak pakhat cu miphun le ram aiawh hi aho paoh nih kan duh cio. Miphun le ram ca santlaih kan duh cio i khi lakah uh, ai dawh ngai i pakhat ka hmuhmi cu ram flag silole mah pine maw mah le state mah le miphun flag a putu hi ai tlak cemmi pahnih an thim i pakhat cu ralkap si ral teinak ah flag an van tlunpi tawn. Pahnihnak cu sport i a kalmi nih khin teinak an va hmu tikah khin flag khi uh, velo ah Tial Thang a si ah Rung Lian Ceu a si ah football lei an si ah ai tlak ngai khin kan hmuh i cu ruangah miphun mithmai a pe khotu competitive sport kan ti lai cu miphun dang he i zuamnak ah langhnak a chuahter khotu pakhat a sinak khi kan miphun langhternak pakhat a si ti kan ruah ruangah football club kha kan tuahmi a si. Cucun football club kan van neih khan pakhat ka hmuh ṭhanmi cu Chin player pawl hi quality a nei taktakmi tampi an rak um. Football lawng ah si lo ka zoh tikah hlasaknak lei zongah a phunphun ah quality an um ko hna. Natein state a hau. Anmah kha van langhternak ding state a hau bawmchantu. Khakha kha ruang khan tu football te hna kan van tuah. Atu Myanmar Idol zong cu state si. Miphun dang nih an tuahmi state bak ah kan va lamh khawh. Le kha bantuk state tuah a haumi kha ka van hmuh chinchin. Cu hnu ah cun quality a nei bakmi kan minung hna an rak kai tikah state cung an phak tik i thim ding a van sinak ah rianṭuannak a hohnak ah khin nawlngeitu lak i pakhat i tel khi a hau ti kha ka van hmuh khawhmi a si. Tlangcung mi si ruangah thleidan deuhnak a um ti bantuk khi kan theih lengmang mi si tikah a um taktak maw, um taktak lo maw timi nawlngeitu bu chung i club kan neih vek vek a si ahcun va phak khawh khi a hau tiah ka ruah ruangah nawlngeitu bu chung tel dingin thimnak ah ka min kai pe. Pathian thawng le ka miphun hawi hna thlacam piaknak thawngin thimnak ah ka tling. Khakha. thimnak i ka luhnak a chan cu a si. Ka lawm. Siseh kan lawm tuk e fiang ngai kan rak kan chim i kan lawm tak. E adu mah chungah luh ding in EC chungah te na luh ding ah khin club vialte nih khin luhnak nawl an nei maw asilole zei bantuk nih dah luhnak nawl an nei? MFF Myanmar Football Federation hi nawlngeitu bu a lian cem a si i khika chungah khin luh khawhnak ding inn kan ti lai cu inn inn riat an ser. Cu inn riat chung cu zeidah si ti si ahcun club a neimi vialte chungin pali lawng nih i thim khawh si. I club a neitu vialte ti tikah khin pathum in an ṭhen ṭhan i cucu a neitu owner silole president a ṭuan liomi asilole chief executive officer CEO reng a tlaimi cu pathum cu i cuh ding khi si. Le a cungah hin Myanmar National League 1 ah hin team 12 an um. Myanmar National League 2 ah hin team riat an um i team 20 tinak si cu. Owner pakul, president pakul, CEO pakul a si tikah minung 60 chungah pali lawng kha thimnak ah tlin khawh a si. Le kei hi cu pali chungah cun a tlingmi le ai telmi ka si. Mah vialte a thuk deuh van kal usila mah vialte minung 60 chungah khan van thim a si tik minung pali lawng thim a si tikah mah 60 nih khan maw vote nan thlak asilole zei bantuk nih khan dah na thim hna? Thimnak hi tunai ka van chimmi kha club representative to MFF si. MFF chung i hotu ṭuan dingin club a neimi chung in pali luh khawhnak kan ngeihnak kha ka van chimmi si. Cu pinah zeidah luh khawh rih si ti si ahcun Kawlrampi hi a lai in an ṭhen. Upper Myanmar le Lower Myanmar ti an ṭhen i upper lower dihlak hin minung pakhat lawng tlin khawh si. Lower Myanmar dihlak hin minung pakhat lawng tlin khawh si. Cucu upper lower dihlak le veilo lower Myanmar dihlak cu ahote cu dah pakhat cu an thim ti si ahcun upper lower i ummi myone bawlung a phuaih vialte dihlak khan pakhat si lai. Lower Myanmar i myone vialte lakah pakhat a si lai. Myone a pahnih fonh ah 241 an um. 241 cun minung pahnih lawng an tling lai tinak si cu. Cu dih ahcun cu dih ahcun zeidah um dih ti si ahcun ṭhana pathum football he ai tlaimi ṭhana pathum nih hin minung pathum a tlinter khawh ve lai. Cu ṭhana hna cu akasa Chiangmai Wunci ṭhana in minung pakhat a si lai. MFF ah nawlngeitu in van thlah dingmi mu. Cu dih ahcun Aka Teihpa nih minung pakhat a si lai. Cu dih ahcun Pingyayi Wunci ṭhana in minung pakhat a si lai. Pathum an si lai cu. Cu hna ṭhana pathum cun pakhat cio minung pathum an i tel lai. Cucun referee department hi MFF nawlngeihnak tangah um hlah seh ti bak khi si. Zeitican MFF tang um si ahcun bias a si sual lai ti si tikah institution dang te si. Referee dihlak aiawhtu hin minung pakhat ai thim kho. Cucun Myanmar national team i a rak i celh cangmi football player dihlak chung hin minung pakhat ai thim lai. Cucu U Tan Tu Aung timi bawlung chuih minthang takmi pa kha a tling. Cucun nu vialte aiawhtu ah pakhat sport lei dihlak in nu aiawhtu pakhat a tling lai. Cu dih ahcun futsal futsal khi football tangah ummi si futsal khin pakhat a si lai. Cucun president pakhat ai thim kho, vice president pahnih ai thim kho, minung 19 caah vote a petu ding hi 241 nih vote an pek. Le khavia 261 nih vote an pek. Le ziah ti ahcun 241 kha myone dihlak i kusale an si i cu pinah khalap kha pakul a si ruangah 261 kha vote petu an si. Cu vote peknak zong ah cun FIFA nih mi a thlah a hau. Cucun Kawlram ah a kan zohtu dingah Wunci ṭhana in wunci vialte sawm an hau. Cu thimnak cu a si i seat 19 kha khazat minung nih kan i cuh ti kha ka van langhter duh bia si. Si mah vialte vote petu lak i nangmah Chin pa kanmah Chin pa te na va luh khawh na tlinh khawh tikah hin Kamkhat lei cun thleidannak khi a um rua lo ti khi a lo i nangmah nih teh a chung taktak na van luh tikah khin atu cu nai tinhmi hei ti ko ning law a chung taktak na va phan cang i zeitindah na hmuh ning si a um ka le um lo kar ah khan zeitindah a um tak um tak lo? Si, thleidannak timi hi Kawlram chungah hin cun a um rih ko lai ti hi ka zumh pahmi si. Cucun thleidannak kan ti tikah hin Chin a si ruangah ti i va thleidan khi si lo khin atu ka chim bantuk khin privilege connection i neihnak hei ti bantuk te khin mah le mah ai neih deuhmi paoh cu usa i pek deuh a si tikah khin khi bantuk thleidannak te khi cu um ko tiah ka ruat. Connection ah hin kan connection le annih Kawl miphun connection cu ai dang ngai ko tiah ka hmuh. I MFF i ka luh lai ah hin thimfung ka thlak hlan ah hin thimfung cuh ding i ka luh hlan ah hin anmah he hin khual zong kan tlawng ṭi, club owner pawl zong kan i tong ṭi lengmang, meeting zong kan to ṭi lengmang hna. Cu ahcun ka zoh lengmang hna tikah minung hi phun hnih in ka hmuh hna. Pakhat cu president maw asilole anmah upa pawl a kapmi hna kan ti lai cu relationship neihniam te i si ai timi an chimmi paoh a ṭha yes ti piak kho pengmi phu khat ka hmuh. Cun phu khat ka hmuh ṭhanmi cu very negative ka ti lai cu amah chungah um ko ṭung nain khi amah ṭhatlonak rumro MFF chambaunak lawnglawng kha a ruatmi phu khat an um ve. Le cucu ka zoh tikah kai ruat lengmang i negative si loin positive in upa va kat kha si theng loin constitutional a su ngammi khi si ka duh ti khi keimah le keimah biachahnak kai neih. Cu ruangah cun bia kan chim tik poah ah, bia kan i ruah tik poah ah ka club kong le asilole a thil hme tete kha va buaipi loin constitutional bak kha amah a phoihsipi bak kha ka hnursawn pah lengmang mi khi a um pah len. A caan ah cun negative khin ka chimmi si lo tikah khin huat in an ka lak piak lo. Naten constitution kha ka suk lengmang tikah khin upa nih a dang tein bia kan in ruah te lai tiah an ka ti caan zong khi um ko. Le nawl ngai tein si si ka chim duhmi cu build up si e ti te khi a langh tawn. Le khi bantuk ka zoh tikah khin hi thimnak ka luh lai ah hin thimnak ka lut ve lai tiah ka ti i EC nih hin an ka nominate duh lai ti hi ka zum theng lo. Ka chim bantuk te khan anmah minung tampi an um. Club kanmah hngak in a rak tuahmi tampi an um. Cu lak i pali i anmah nih van thimmi nominate si ding ah khan kai ruat lo. Le ground in ka kai lai i upper Myanmar ah hin tampi hawikom zong ka nei ve ko ti khi bia ka thlah pah lengmang ve tawn. Natein kai lawmh tukmi cu anmah nih EC representative bak si ding in kanmah EC nih nominate ding in kan in thim tiah an ka ti tikah khakha cu ka caah teinak lam tampi ai ong cang ti kha ka hmuh i Pathian zong min ka thangṭhat. Cucun a ka duhsaktu ka miphun hawi cung zongah kai lawm. Kan i lawm tuk. E, mah nan rian hi term khat hi kum zeizat dah si lai? 2019 in 2023 tiang si kum li term a si lai. Oh. Kum li term. Atu hi hi chungah hin nangmah na tlaihmi rian hi zei lei dah a si? Hi chungah hin committee pathum ah atu hi rian an ka pek. Cucun kan hnulei te kha MFFGS zung zong nan man ka chawnh i committee dang zong ah kan van in chia rih lai ti khi an ka ti. I full time i rianṭuan a haumi si lo. Kannih cu a cung i MFFP nih a rianṭuannak kha a zohtu ding kan si ko ruangah khan cucun approve tuahtu ding kan si ko ruangah khan an ka peknak committee pathum hi mithar ka si ruangah maw ka thei lo. Ka interest lo taktakmi committee pakhat zong ai tel. Ka interest ngaimi committee pahnih tu cu ka co. Pakhatnak ka interest lo tukmi committee cu Myanmar Football Federation nih kan i buaipi mi hna hi cucun buainak tam tuk a chuahtermi hna hi Dainuci a phuai an si. Referee team kan ti lai cu institution pakhat cun si ve cu mu anmah cu organization pakhat cu. Le cu ahcun vice president dirhmun an ka pek i. Ka khuaruah zong a tam ngai. Cu committee chungah cun keimah lawnglawng hi club owner cu chim loin atu nai i minung 19 committee a tlingmi lakah anmah referee lei i a tlingmi pa dah ti lo cu keimah lawng ai telmi ka si. Cu ruangah MFF sin zongah ka timi hna cu mah hihi Kawl holh cun lumai hnga ra la ti tiang zong in ka ka theih hna. Cucu Kawlram referee a ṭhancho khawhnak hnga ṭhancho kho lo cemi kan chiahmi a ṭhancho khawhnak hnga dingfel te rian an ṭuan khawhnak hnga cu committee cu vice president in kai tel lai i a lenglei in bahu alo hmuhsawng committee in chiahmi ka si tikah anmah kha a bik in a zohtu ding pakhat ka si te lai. Cucun ka interest ngaimi pahnih committee in ka pekmi pakhat cu youth development si. Atu Kawlrampi ah hnulei deuh zong ah kan zoh lai i phaisa kan hman a tam tukmi MFF nih phaisa a hman a tam tuknak hi ka zoh tikah national team ca hin phaisa hmang ngai pakhatnak pahnihnak ah hin staff ca hin a hmang ngai wunṭhan a khanh tuk le wunṭhan ca i a hmanmi phaisa hi ting thong hnih si kum khat ah ting thong hnih leng cucun atu i Myanmar national team ca i under 19, 20, 13, 14 khi senior team tiang in a hmanmi hi 65% hrawng hi a hman. Khi a hmanmi ah khin hmun tampi, ka tampi ah khin a hmannak khi khi tluk hmang lo in reduce tuah khawh dingmi tampi um ko nain le a va hmanmi kha cu a poi lo e. An hman. An hman tikah result kan zoh tikah result kan nei lo. 65% phaisa hmang ṭung i result kan neih lo tuk tikah khin hi phaisa hi mino caah hmang kho dingin grassroot caah hmang kho dingin khikhi biatak te chim khawh le ruah khawh kai timhmi si i atu kha committee ah an van ka chiahmi cu mino ṭhanchonak lei youth game sernak ding le cucun atu ka chim bantuk khan mino tampi grassroot level in cunglei in rak kainak hnga kha atu khan van ka chiah tikah kha kha cu kai lawm ngai. Cucun pakhat ṭawun an ka pekmi ka duh ngaimi pakhat cu infrastructure ah an ka telh. Infrastructure cu atu Kawlram chung i bawlung kuin sernak cucun FIFA nih a kan bawmh dingmi phaisa chungin indoor stadium te hna tuahnak infrastructure he pehtlaimi khikhi poah khin committee an ka tel tikah kei hi businessman ka si lo i khika tender vai cuh ding zong ka si lo i natein zeitindah thil a kal zeitindah thil hi a si timi va hmuhnak ding le ka si khawh tawk te zumtu pakhat ka sinak cucun ka sinak in thil tampi khi ka zohpi ve khawh ko hna lai ti khi ruahnak ka ngei. Cu committee pathum cu atu ah an ka chiah. Cu lo committee dang zong kan in chiah lai tiah an ka ti. Siseh kan lawm tuk e. Hi Chinland FC president na sinak ruangah hin le cun atu nai i Myanmar Football Federation chungah EC na va luh tikah hin na hnu lei i Chinland FC he hin ma caah hin zei hi dah ṭhatnak a um lai i zei hi dah dawnkhantu a si lai tiah tu ni tiang nan kalnak ah khin nan tonmi thil a um el ma? Chinland FC club caah cun dawnkhannak pakhat an um lo. Ziahtiah cun Chinland FC caah cun a ṭha chinchin khi si. Zeitindah a ṭhat ti si ahcun benefit kan hmu lai ti khi si lo khin Kawl football world ah minung pali lawng tlin khawhnak club neitu in pali lawng tlin khawhnak ah Chinland FC president in ka va tlin tikah cun kanmah Chinland club ca hrimhrim zong ah khan image a um ti kha ka hmuh khawhmi si. Siseh kan lawm tuk. Chinland FC kong lei kha van lut dah usilaw atu hi cu coronavirus ruangah khan zeihmanh kha rak khar si tu ca ong lei khi si cang i ho pawl nih van thei ah cio bantuk khan hi mah kan boruak lak ah hin kan boruak chungah hin caan chungah hin nan player pawl ti Chinland FC player pawl zeitin dah nan zohkhenh ning si tiah ko. Boruak ai thok hrawng kha Kawlram ah hin cun ralrinnak hi cozah nih hin rang tuk in a van tuah lo. A tuah lonak hi ka mawhchiat lo ruang ti pakhat cu kannih ram hi nihlawh rianṭuantu kan tam tuknak ram pakhat a si tikah zeipaoh khi systematic te i khua a ruah ngai khi hau, a ralchiat caan zong a um ko lai. E cu lio ah cun ramdang lei thawngpang le cucun expertise pawl nih ralrin peknak tampi a um cang. Cucun kannih Football Federation hi FIFA tangah ummi kan si tikah FIFA lei hrimhrim khin awareness tampi a ra cang. Cucun thawngthanhnak thil tampi zong khi a ra cang tikah meeting kan ṭhu zazok i atu league hi stop chung dingin biachahnak kan ngei. Cu kan ngeih lio ah cun khoika hmanh hi Kawlram ah lockdown a si rih lo. Homestay zong thanh a si rih lo tikah cu kan tuah dih le cangka te cun kan dirhmun hi a zual lei lawng kan panh lai hi hngak in hnulei ah a har lai ti kha ramdang zoh in kan van hmuh khawhmi si tikah lockdown hlan ah player dihlak kha anmah le hmunhma cio ah kan rak tlinter khawh manh hna. Le an zatepin atu hi stay at home an si dih kan player dihlak hi. Si si hrim. A ṭha tuk cu hmunhma anmah le hmunhma cio an rak phan dih man i lawm um tuk cu hna ngam ngai si. Si si si. Cucu atu atu cu ṭhat lei kan chim bantuk ṭhat lei panh tikah khan zeitik ah dah an rak kir kho te lai atu tuah chung min hna nan neih maw? Si Asia Football Federation nih hin Ziacun region in zoh a hau tikah FIFA nih direct pi in ong ong hlah u ti kha a ngah lo i kha bantuk kong ah khan cun regionalize kha kal a hauh tikah Asia Football Federation nih hin thok khawh pah si ko ti kha atu cu thawng a van thanh pah tikah zeitindah kan thok lai, zeitindah section kan ṭhen lai hei ti pawl kha cu kan ceih deuh rih lo i atu hi meeting auh zau kan si lai. Le kan thok zau cang ko lai. Oh, siseh. Chikkhat te a kan zohtu lai kha van kir ta ka duh i a kan zohtu pawl atu ni kan ruah mi hi Reverend Thong Tha Thang te si ko na te Reverend te kha tuni kan nu le kan thon deuh e bawlung kong deuh zong kha kan van i ceih i tu he a zeih ko siseh bawlung kong si zong ah cun biak nang lai kong si zong tuni kan ceih mi chungah khan biahal duhmi te kan um sia khan cun comment ah khan hal khawh a si le cun keimah nih a caan chungah khan hal piak khawh kan zuam hna lai. U Thawng zong nih leh khawn zuam te hna lai ti kha van nan sinah van chim ta ka duh. Kan biahalnak lai kha van kir si lo U Thawng. Chin FC in online in nan cawlcanghnak tete kha kan rak hmuh lengmang i Paletwa bawmhnak i nan cawlcanghnak kha nan rak tarmi zong kha kan hmuh. Hi kong he pehtlai hin fiang deuh in na kan chim kho lai maw? Aw si. Chin FC nih Paletwa kong ah khin khua fakpi ka ruat. Zeidah khua fakpi kan ruat ti si ahcun Paletwa issue khi political issue ah ai telmi pakhat a si. Cu pinah keimah kha CEC Myanmar Football Federation i CEC ai telmi ka si tikah zei kan ti hnga kha bantuk politic he ai tel deuhmi thil khi cawlcangh khi khap deuh le vei lo deuh khi si. Natein khua ka ruahmi cu atu bantuk kan miphun nih kan tonmi khi kan tuanbia zongah a tang bak dingmi le kan lung a fak ciomi thil pakhat a si. Kha tikah zeidah khua ka ruah ti si ahcun Chinland FC timi cu kan miphun aiawh ah dirmi club pakhat a si. Keimah zong CEC pakhat ka sinak hi miphun aiawh hi kai timh cemmi a si. Cu ruangah cun hi bantuk caan ah hin bawmhchanhnak tal kan tuah lo, kan au lo a si ahcun zeidah santlaihnak a um timi kha khua kan ruahmi a si. Cu ruangah cun phaisa in kan va bawmh khawh hna mi a zah a tam le tam lo hngak khan hi Chinland FC hi platform pakhat ah chia in camping kha ka duhmi a si. Kan miphun hi kanmah ruangah si lo, miphu phu hnih ruangah Hlutdaw amat nu Yakhain i Mesanda ne 11 anmah atu lio amat a ṭuan liomi nih a chimmi hi kong ah hin mawhchiat dingmi phu thum an um a ti. RFA a chimmi mu. Pakhatnak ah cucu kai ṭawm ngai. Pakhatnak ah AA hriamtlai bu, pahnihnak ah ralkap, pathumnak ah cozah a ti. Le an dihlak in anmah pathum kong ah fak a tongmi le a tuar taktakmi cu kan miphun an si tikah hihi Chinland FC platform hi football a si zongah kan miphun caah camping kan aunak aw pakhat siseh ti ka duh ruangah hihi kan van otmi kha a si. I media pawl nih video an ka thlak lio zongah hihi Myanmar Football Federation le Myanmar National League nih hin an share bal lai lo tiah kan rak ruah ciami a si i tuchun ni tiang an share lo. Natin warning ca zong ka hmu lo. Kai lawmh tukmi cu Myanmar National League i CEO simi te hna nih phaisa tu tlawmpal an van thawh an van i tel ve. Kha camping kha kan duhmi a si. Kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk e tuna na van chim ko natin Palewa Chinland for Palewa ti zong khi min nan van bunh tikah khan fawi ning cu zapi nih kan van hmuh tikah khan oh thazaang nan chuahnak te kha rel khawh cawk rel khawh cawk a si. Lawm um tuk tiah ka hmuh ve. E hi kong he pehtlai in ti Palewa e kan tonmi kong he pehtlai in pumpak e nangmah nih na hmuh ning te kha na kan chim khawh ahcun kan duh ngai ko. Pumpak i keimah ka hmuh ning cu aho paoh kan hmuh ning he ai khat ko lai. Kan lung a fak ti dah lo zeihmanh chim awk a um lo. Natein Laimi kan i lungrualnak le pakhat le pakhat kan i bawmhchanhnak tu cu tutan kan tonmi thil ah hin a lang ngai tiah ka hmu. Aho paoh nih a phuai si cu va chia rih usalaw individual hrimhrim in kanmah Chinland FC zongah a rak i telmi tampi an um bawmhnak a pemi. Cu ruangah cun zeitluk in dah miphun hi kan rak dawt i zeitluk in dah kan miphun harsatnak hi kan i torhpi cio hna timi khi a lang ngai tiin ka hmuh. I lung a fak. Cu ruangah cun lung kha fahter lawng si loin kan ti khawhnak cio in zuanhnawh hna le cucun hi kong hi fakpi kan au hi a hau tiah ka ruahmi a si. Siseh kan lawm tuk. Na kum Europe na kan tlawn lio ah khan kanmah CMP sinah khan biaruahnak kan rak ngei i maka chung na chimmi ah khan Rakhine ram ah Believer Church Khrihfabu kha 70 hrawng kan nei cang tiah na rak ti te. Hi kong he pehtlai in atu na member pawl makai ummi pawl na member pawl cu harnak kan ton ruang ah khan atu lio cu harnak ton cio si tikah khan a bik in mah Rakhine ram te an ton tikah khan zeidah an lawh cun an tuar in an na zohkhenhnak kong ah cunglei nih zeitindah tlang nan tla hnga timi kong chim awk a ṭhat si ahcun rak kan chim ta law kan duh ko. Hello, Yakhain ram ah mission rian kan rak luh hi 1994 in a si i atu hi kum 20 le kum 7 chungah kan lut cang. I Yakhain ram i khuapi a simi, khuate a simi hmunhma tampi ah khin kan missionary hna rian an ṭuan. Missionary atu ah hin 78 an um. Cu hna nih an neihmi member hna hi Yakhain ka ti tikah Paletwa le Sami tiang khin mu i tel khin a ram si loin Chin ramkulh chung i ummi zong kha Rakhine Diocese tiah kan auh ruangah khan i khika chung i a ummi kan dihlak khin 78 an um i member turun an neihmi hna hi 3000 le ti an um. Le atu bantuk hi bantuk kan ton tikah hin kan thinlung ah um ngaimi cu zeitindah missionary le Pathian rianṭuantu hi mipi hngak mipi kha cu van chia ta rih usilaw anmah hrimhrim kha mipi cungah hruaitu an si bantukin rawlṭam in an um tuk sual maw chambau tuk an si sual maw ti khi kan tin kan thinlung ah um ngai. Cu ruangah cun Gospel for Myanmar timi program pakhat kan ser i hmunkip kakip i ummi kha hi Rakhine pastor le missionary caah hin bawmhchanhnak facang tunkhat a si ah tunhnih si ah van i tel kho cio ding in kan ti. Cucu kanmah Believer Church keimah General Secretary ka ṭuannak nih kan kan tuahmi program si. Cucu Pathian nih hlawhtlinnak a kan pek i nizan tihni te ah khan Yakhain ram i ummi kanmah rianṭuantu 78 cucun bu dangdang in missionary in anmah pumpak zong in ai telmi missionary 102 anmah caah khan facang tun 450 phaisa cun tun khat ah thong 30 le thong nga in a si tikah ting 150 leng kan kuat khawh hna i kan i lawm tuk. Kan thinlung ah a that cun i tha la lo nain tlawmpal te kut kan sam khawh caah hin kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Le atu hi kan bu kong na van chim tikah kan member thlarau tlau kan tlaihmi hna caah khan Believer Church for Rakhines Paletwa Sami Believers timi kha kan tuah. Khika i ummi zumtu hna caah kutsamnak kan ti i cu zong cu atu hi program kan tuah ṭhan cuahmah i si khawh chung bawmh kan i zuam ko hna lai. Siseh kan i lawm tuk. Tuna na van chim cia bantuk khin valo kha pastoral le mission caah khan biatak tein ti a special deuh te khin tlangtar in nan van bawmh hna tikah khin Lai ka Laimi le Lai miphun Chinmi lei kan sining khan cun pastor te kha cu mipi nak cun lakha ngei e a nung kho deuh khi ruah a si. Khrihfabu nih cawmmi he te ko si lo. Khrihfabu nih cawm thang lakha ngaimi foi ning in ti nun khawnak ding lakha ngaimi ah khin ruah a si. Mipi tu khi har deuh ah khin rak ruah lengmang si fak rak ruah lengmang a si tikah hi kong he pehtlai in mah tin nan bawm hna ruangah khin phundang ngai khi a si tiah ka ruah i tunai zong na van chim ko na tin hi kong he pehtlai in nang nih chim khawhmi na ngai maw chim chap mi te Ai phundang nak cu na van chimmi kha a lettalei tu khi na van si. Ram ceunak ahcun pastor cu mipi nih a cawmmi si ko. Natin Rakhine le Paletwa le Sami te hna cu ram mui ah chiah deuh khi si. Cu ruangah cun ram mui ah hin cun missionary hna le pastor hna hi ai thami le a nei nung tuk kho in a nung men si lo. Anmah tu nih hin an si kho tawk khi pawngkam caah kutsamh khotu an si khi a hau ngaingai mi khi a si. Cu ruangah cun pastor le missionary hna kha kan van zuan hnawhnak kha si. Cucun mipi tu khi cu atu kan timi displaced IDP ca bawmhnak zong a ra kho. Cucun kanmah kanmah hrimhrim zong nih member ca tuah zong kha kan i timhmi second program kha si ko. Captain kha a hmasa kan van zuan hnawh ta hna. Siseh, ka kan i lawm tuk a ṭha a ṭha a ṭha tuk mi si. Le le mah pawl cawlcanghnak na van neih tikah khin ti MFF le Myanmar Football Federation chung EC pakhat dirhmun in mah miphun lei harnak tong ke zen van zoh ah khan cu a tlangpi in cun rampi huap in rianṭuan ding na si cang. I mah i nangmah miphun pakhat te zuan hnawh na van zuan hnawh tikah khin na caah khin na rianṭuannak caah khin dawnkhamtu hna um la maw cun hmailei hi teh hi bantuk thil hi van cang ṭhan selaw zeitindah cawlcangh ṭhannak khi an tu na cawlcang ciami ruangah khin dawnkhamtu um la maw ti bantuk na caah Ka dirhmun ka dirhmun kai fiang tuk ko. Ka miphun harsatnak le kan miphun nih a tuarmi thil ah a ka dawnkhantu kha ka ṭhutdan a si ahcun thaizing ah ṭum ready peng ka si. Wow. Kan i lawm tuk. Mah cu thei a ṭha tuk tiah ka ruah i. Thuk deuh van hal ning law na kan chim cia bo ṭha bantuk kan nangmah cu pastor zong na si tu believer church ah GS na ṭuan lio zong si cun football lei zong na kal na kal i kap hnih na kal hi kong he pehtlai in le cun kan miphun tu lio hi tuar kan tuar kan tuarmi le kan tonmi zong kong ah hin pastor khi si hlah law zeitindah cawlcangh ding khi a lampi khi a si hnga tiah na ruah? Cun atu na dirhmun in bawmhnak pek ding loin bawmhnak hi nakin cawlcang kho deuh ding ah khin ka dirhmun hi rak mat hin si hlah selaw ti bantuk te na ruat bal ma? Ka ruat bal lo. Pastor ka sinak in atu zongah Chinmi caah football club hi a har tuk ko bu zongah a si khawh chung dir khawh kan i tim. Le ka chim bantuk khan nationalism amyothayi caah kan miphun caah a simi paoh cu pastor ka si ko bu zongah kai thlak, kai ceih, ka rel, ka zoh, theih kai tim. A ruang cu ṭhutdenh vai cu kai timhmi khi si lo. Naten kan miphun aiawh ah Pathian rianṭuantu cu mipi aiawhtu kan si bantuk hin a si khawh chung mipi voice kha chim kho dingin le cucun Bible ca i a ummi foundation dirhmun pawl kha a si khawh chung dinfelnak te hna zongah kan kal khawh nakhnga ṭhutdenh kha vai cuh timh si lo khin amyothayi in ka si khawh tawk khi i tel khawh peng khi kai timhmi a si. Cucu Chinland FC zong nih ai timh ve mi kha a si ko. Cucun Chinland FC a neitu simi Bishop Dr. C.K. No Chum zong a thinlung fiang tein ka hmuhmi cu mah kha kha si ko. Kan lawm tuk. Miphun caah nan i tinhzuamnak ah Pathian zong nih hlawhtlinnak in pe hna seh ti kha siamphai ne mo kan duh kan saduh thang ti si te ka van chap chi ka duh e. Miphun na ṭanhnak le zawn na ruahnak kha tu nai na van chim i miphun ṭanh hi zei ruangah a herh tiah nangmah nih na ruah? Miphun ṭanh hi a herhnak cu Miphun nei loin kan chuah lo ruangah a si. Miphun nei tein kan chuak i zeizong vialtu theitu Pathian nih hin cuka miphun hrimhrim in chuak dingin khuakhan cia in a chuakmi kan si tiah hin kei ka zumh ning a si. Cu ruangah atu ah kei ka chuahnak ka miphun hi zeilei poah ah a tlamtling dih ciami le cucun tuanbia kum thong tampi a neimi kan si theng lo. Le hika miphun bak i ka chuah ve tikah hin Pathian sinah lawmhnak voi tampi ka chim. Zeicah ti si ahcun all round ah si khawh chung in kan kai khawh nakhnga, kan ṭhan khawh nakhnga, miphun kan si khawh chung i kan ti khawh tawk te i kan i tel khawh nakhnga hi rule tampi a um tiah ka ruat i ṭawin zong responsibility zong tampi a um tiah ka ruat i kha ruangah khan miphun Pathian nih a kan chiahnak hi mistakenly phung te a phanmi kan si lo purposefully si ti hi ka thinlung ah a um zungzalmi a si. Cu pinah cun kei ka khua hi Sopum a si. Zei ruangah dah Sopum theng ah khin ka va chuah hoi hnga ti tiang khin ka ruah tawnmi si ko. Pathian nih hin purposefully a si ko lai ti khi ka ruah tawnmi si. Cucun miphun ṭanhnak kong ah van kal u sih law. Miphun kan ṭanhnak hi Bible ca chung i ka uar takmi cu Exodus pahnih ah khin Moses kong kan hmuh. Moses cu Pharaoh siangpahrang royal family nu nih a farnu nih ai lakmi a fapa a si. A nuam cemmi kha lio vulei ah a rak ummi a si. Nain Exodus pahnih kan hmuhmi cu Moses nih a miphun sinah a va kal ti kan hmuh. A va kal tikah a rak i vuami hna a miphun le midang miphun i vuak kha a hmuh i a miphun lei ah a va ṭang. Cu ahcun pahnih te van chim ka duh. A va vuak ruangah a ṭan kha si lo khan. An i vuak le vuak lo kha cu second step ah si a hmasa a miphun fuh a theihmi hrimhrim kha ka uarnak a si. Cu ruangah kual huatnak ruangah miphun kan theih a si ahcun kei cu khakha a hmaan ah ka ruat lo. Cucun midang kan er hna ruangah miphun kan ṭanh ti si ahcun khakha a hmaan ah ka ruat lo. A dik ah ka ruat lo. Hi miphun ah hin Pathian nih a kan chiah ve mi hrimhrim kan si ruangah hi miphun minung kan si ruangah kan miphun caah nunchan kan nei timi theih kha mah le miphun ṭanh a biapi cem ah ka chiah. Pahnihnak ah atu ka chimmi miphun dang nih kan cungah harnak, fahnak an van tuah tikah dai si loin a hmaannak lei ah a si khawh chung dirpi khotu tiang ah khin kan kal a hau ti kha ka hmuhmi si. Si kan lawm tuk e. Mino te na si cun mah ti miphun ca ti hmai an hngaltertu na si cun zohthlami hruaitu na si tikah kanmah mino caah hin mino nih kan zohthla ding na kini hi kan zulh ding hi herh ngai tiah ka ruah miphun kong na van chimmi ti ah khan ti ṭhutdan voi tampi cu ṭhutdan kha kan i cuh tawn i naum cu ṭhutdan kha chiahtak i miphun kha na cuh tikah khan miphun naa thim tikah khan ke van mino pawl nih van ruah awk ngaingai le ke ruahnak i lak awk ngaingai a si ti khan ka van hmu i hi kong he pehtlai in mino lei in van kal usila mino nih zeitindah kan i ralrin ding tiah na ruah cun kan ṭhan ni fatin te kan ṭhannak kan miphun kong si ah cun kanmah personal te mino kan sinak maw kan i ralrin ding cun a bikin kanmah chimmi mino caah khan nangmah nih na ruahnak na pom ning te na kal ning te kha rak kan chim law kan duh ko. Mino mino nih tampi an ka hal bal i ka chimmi ka thlen bal lomi pakhat a um. An ka halnak paoh ah ka chim zungzalmi moral pakhat ka chiahmi cu Luka pahnih chung i Jesuh a ṭhan ning Baibal ca nih a ṭialmi khi si. Khi ah khin Jesuh Khrih kha phunli in a ṭhang tiah a ṭial. Pakhatnak cu wisdom si. Fimthiamnak lei in a ṭhang a ti. Cucu pakhatnak bak ah Jesuh hrimhrim nih khan a chiah. Cu ruangah cun fimthiamnak hi formal, informal in a um i sianginn a kai khomi kan um lai, a kai kho lomi kan um lai. Kan si khawh chung in cawn kha biapi. Kai kha biapi si loin cawn kha biapi. Kan kai zongah cawn lo khawh si. Cu ruangah kai lo zongah cawn khawh si ruangah khan cawn kha biapi ngai ah ka chiah. Kei zong Pathian rian ah tuan tein ka lut i Khrihfabu nih rian an ka hman tikah ka chuak kho lo. Cawn natein nichiar te ka si khawh tawk kai zuam. Hika hmun hin university dangdang zongah tikhan distance hna in ka va cawng. Ka chim duhmi cu formal, informal si loin cawn kha biapi ruangah wisdom lei in Khrih a ṭhan ning ah hin pakhatnak ah ka chiahmi kha kan miphun mino hawi caah van chiah ka duhmi a si. Pahnihnak Khrih a ṭhannak cu physical in a ṭhang. Le kha physical kha zeitindah si ti si ahcun minung hi taksa pumpi lawng ṭhan i hlawhtlinnak pakhat hmanh nih a zulh lo a si ahcun miphun ca zongah hlawknak khi um lo. Cu ruangah cun dependable ah ai chuah ka ti duhnak khi si. A hmasa ah mino cu dependent kan si. Nu le pa tang te ah kan um. Miphun nih a kan zohkhenh, Khrihfabu nih a kan zohkhenh, dependent kan si. Cu dependent cun independent i kai i independent in dependable tiang phak kha. Kha kha physical lei ṭhan ah ka chiahmi a si. Dependable si cu a nuam maw ti ahcun nomh lo caan tampi um ko la nain khakha kan goal tung si ding si tiah ka ruahmi a si. Cucun pathumnak i a ṭhannak hi in fear of God spiritually tiah tial Bible ca nih thlarau lei in a ṭhang a ti biaknak lei in thlarau lei in a ṭhang timi hi kei nih cun in fear of God si ka ti. Pathian ṭih si. Pathian theih le Pathian ṭih hi ai dang ngai ah ka chiah. Pathian hi cu hopo nih kan theih khawh. Natein ṭih hi biapi mi si. Kan Bible ca zong nih a kan cawnpiakmi cu Pathian ṭih hi si. Cu ruangah cun Pathian ṭihnak tein kan si khawh chung kan ton khi a herh. Pathian hi kannih Khrihfa a si cangmi paohpaoh nih cun kan ṭanh ngai. Ka chim tawn, zuding hmanh nih khin Pathian cu a ṭanh. Zuding ka ti tikah khin ni khua thei ti lo i zu sal i a um cangmi khi ka chim duhnak si. Khi hmanh nih khin Pathian cu a ṭanh. Ka Pathian cu tawng bak hlah ti khi si. Natein Bible nih ai buaipi mi hi Pathian ṭih a si ruangah Pathian ṭih bu te a nungmi kan si hau tiah ka ruat. Palinak khi Khrih cu social in a ṭhang tiah a ti. Social in a ṭhang a tinak hi ka uar ngai. Pathian kan ṭih tikah, Pathian kan theih tikah kan social vialte hi ai rawk ding si lo. Midang caah ceunak kan sinak ding a si ruangah khan kan social kha a kauh chinchin ding khi si tiah ka ruat. Cu ruangah cun PR a ṭha bakmi, a social bakmi Khrih kha a ṭhan ning a si i nupi ṭhit puai zong kha a kal. Social issue tampi ai ceih kho. Parable tahchunhnak a lakmi pawl kan zoh tik zongah khin social vulei ah hin tampi thil a thei ti kha kan hmuh khawhmi a si ruangah hi phunli hi kan Chin mino ṭhannak ding ah cun ka thlen bal lomi ka motto pakhat a si ti kha van chim ka duh. Cu social kan ṭhannak ding caah cun kanmah Chinmi upa hruaitu lawng khi i zoh loin international figure, international in figure a simi pawl zong khi zohchih in ṭhan a hau tiah khan ka van ruahmi a si. Zei ruangah te cun kanmah le kanmah lawng kan i zoh a si ahcun boundary pakhat chung peng ah khan kan ṭhan kha ai khat peng lai. Cu ruangah cun internationally zong khi zohchih, kanmah kan hruaitu hna zong zohchih in ṭhan a hau. Cu ruangah cu pali cu atu nai ka van chim bantuk khan wisdom, cucun physical, God, in fear of God, cucun spiritually mu, cu di ahcun atu ka chimmi socially kha ṭhang usih ti kha van chim ka duhmi si. Siseh kan lawm tuk. A donghnak ah phun in van chim ka duh, van in hal ka duhmi cu kan chim cio hra bantuk khan biaknak lei in pastor na si, te GS na si, cun bawlung lei in atu Chinland FC president na si, cun atu zong cu kan chim cio bantuk MFF ah rianṭuantu na si. Pastor lei in an theihmi nih sawm le cahnak hei ti bantuk zong kha um sual si law zeitindah atu hi kum li chung mah MFFN na va kalpi ding cu va si kaw zeitindah na caan hi cheu awk a ṭha la maw mipi caah khan ti zeitindah na caan hi na cheu ning si lai ti kha donghnak ah van kan chim la ti kan duh ka. Pathian rian ka ṭuannak hi biapi cem ah ka chiahmi a si. Atu zong miphun rian ka ṭuannak hi Pathian rian pakhat ṭuan tluk ah kai ruahmi a si. Cucun MFF i kai telnak hi ka chim bantuk khan nawlngeitu bu kan si i policy maker le confirm a tuahtu lawng kan si. Operation team kan si lo. Operation team cu staff tampi lak an si. Cu ruangah cun operation ah kan caan hman a hau lo i operation team tu nih kan cunglei a cunglei i an van kuat dingmi decision tu kha decision board ah ceih ding kan si. Cucu si ruangah cun khan nih khan ka caan tampi a lai lai lo ti kha ka theih ruangah kha khan ka luhnak a si. Natein khi nawlngeitu bu ka sinak khin thil tampi kanmah Chin mi caah rian ai ṭuan kho hnga maw ti khi ka ruah chih ruangah le cucun khika ṭhutdan ah kan ṭhut bal lo ruangah va lak ve hrimhrim va ṭhut ve hrimhrim kha kan miphun aiawh in ka duh ve mi kha a si. Cu ruangah cun Pastor TT timi page ka nei i khika khin zarhkhat zarhhnih voikhat thawngṭha ka chim peng. Thawngṭha Thang timi page ka nei i Laiholh in ka chim peng. Pastor TT cu Kawl holh in ka chim deuhnak si. Khrihfabu ah riantlai ka si buin an ka sawmnak khi ka zoh i ka kal khawhnak caan ka pek khawhmi he ai ton ahcun kal khawh kai zuam ko. Kai lawm. Siseh a kan zohtu vialte hna kan sia thawng u thawng a si. Atuna a caan chim bantuk khin a caan kha aa der hrimhrim lo Pathian caah khan thawngṭha ngeih nan duh si ahcun tuna a phei a chimmi a khan len kai khawh a si. Cun Pastor TT kha Kawl caah Kawl holh Pastor TT timi kha Kawl holh Thawngṭha Thang timi kha Lai holh deuh si. Si. Oh, atu nai van chim ya khan len kai khawh a si. Ca amah pumpak zong kha atu nai van chim e kan chim kan ceih lengmang mi a bikin mino caah khan zohchun awk tlak hruaitu a si bantuk khan mah kha chawnhbiak khawh cun ruahnak zong hal khawh cun begin atu lio a cang cuahmah mi Paletwa kong he pehtlaih zong in an cawlcanghnak te ah khan hmun khat te ah fang khat fang hnih si zong ah khan amah he phone in thazaang chuah khawh a si ti kha van chap chih ka duh. U Thawng a donghnak bik ah van hal ta kan duhmi cun zahan nai ah khan biaruahnak nan van tuahmi kha kong kha mu ka van hmuh i Chinram ummi sport lei dirhmun te kha na hmuh ning te kha theih kan duh ko zahan nai zong bia nan na ruahmi zong kha kan hmuh tiah khan. Zahan nai ah biaruahnak kan neihmi cu Chinland Sport timi khi an dir mino mino nih an tuahmi si. Hakha ah khin an base. Natein Hakha lawng si loin Chin support he ai pehtlaimi paohpaoh khi huap chih dih an timhmi si. Le khanih khan Wunci Chinpi nih atu Aka Wunci an sawm, Pi nih Aka Hmu an sawm. Cu dih ahcun nu pakhat Aka lei ṭhiamṭhiam in an sawm. Mithiam sang mu. Cu dih ah kei kha an ka sawm ve. I cu ahcun mino hna nih khan zeitindah Chin ramkulh ah akasa lentecelhnak lei hi kan ṭhancho khawh lai tiin chimmi si i kan i ceihmi hna a tam ngai. Cu lakah pakhat te van chim ka duhmi cu Chin ramkulh ah khin atu ah Hakha chungah khin bawlung queen football field kan neihmi khi pathum hrawng lawng si private ta i tel loin mu. Natein an zatepi khin atu tiang ah citluk in a ṭhami in si lo. Live an van thlah tawn zongah khin nan hmuh ko hna lai an lentecelh ning. Cucun atu khi ka lawng si lo khin Thantlang zongah khin field hnih hrawng kan nei nain sanchingmi pe zali zaruk an si lo. Cucun mipi ṭhutnak a um rih lo ti bantuk khi si i keimah zong nih khi he pehtlai khin a si khawh chung zuampi khawh ka timh ko hna lai. Natein kannih cu cozah kan si lo. Cozah sinah khan voice va neihpi lengmang kha kan rian a si ko i. I cu lakah pakhat van chim ka duhmi cu budget pahnih an hmu Chinpi ne Aka nih khin. Budget pakhat cu Pi Thawng Su in a rami si. Cu Pi Thawng Su in a rami budget cu zei ca thlan hman ti si ahcun infrastructure ca hman a si. Bawlung kuin remhnak hei ti bantuk ca khin. Le khi Pi Thawng Su in kan hmuhmi phaisa budget khi dingfel taktak tein le ram lentecelhnak hmunhma kan mino hna caah kan hmang maw hmang lo ti khi zoh peng a hau. An hman khawhnak hnga zong biatak tein thapek a hau. Hman zong an i tim lai tiah zumhnak ka ngei. Cucun pine budget in a rami cu zeithla si ti si ahcun lentecelhnak competitive piangpuai pawl ca khin si. Cucu Taine Taine pine ti pawl i an rak rat tawnnak state dang he competition an neihnak vialte ca khin si. Football lawng si lo a dangdang in. Pine budget in a si tikah khin a tlawm ngai. Phaisa an neihmi zong khi tlawm tikah lentecelh a kal dingmi zong khi an huam tawn lo a caan ah. Khi ti khin a si kan result zong a ṭha tuk bal lo. Cu ruangah Chinland FC nih anmah nih van ka request si lo khin kan keimah tu nih khin a hlan lio chan i ṭuanmi vialte kha ka request lengmang hna i Tainapine hi a chuih dingmi hi kan rak bawmh ve ko hna lai ka ti. Keimah kanmah lei tu nih hin voi tam tuk hi request kan va tuah hna. Kan i tel ve ko lai kan ti i Tainapine hi voi thum voi li kan celhpi cang hna. Semi final tiang zong kan rak phan bal. Nizan kan biaruahnak kong na chim ruang nizan kan biaruahnak zong ah Winci hmai ah ka chim. Winci nanmah lei si loin kanmah lei tu nih hin kan i tel ve ko la bawmhnak ummi paoh kan i kan rak in bawmh ve duh ko hna kan miphun ca si ruangah tiah kan in ti lengmang hna tiah zong ka chimh. Cu ruangah cun zero in thok ti cu a ṭha lo nain 10% hrawng khin cun biatak te hramdomh i ṭuan pi khi an hau ko ti khi ka hmuh ning si. Siseh, kan lawm tuk. Cucaah cun keimah zong nih si khawh chungin referee training hna maw cucun summer academy kan ti lai cu ṭhal chung ngakchia an i dinh lio hna khin summer academy phun hna khi va tuah kho selaw ti khi saduhthahnak tampi ka ngei. Siseh, kan lawm tuk. Tuni kan biaruahnak he a hram topic a tampi kan ceih i ka chungah hin a hram thok a dong tiang kha kan van chim dih lomi zong a tampi lai. Hmulei zongah ka hen uthong a si hal duhmi tete kan um si ahcun kanmah siamphei sinah khan catial in kanmah zong nih uthong hal piak ṭhan khawh a si ti kha kan zohtu vialte van chim le van ca kan duh hna. Bawlung kong si ahcun anmah Grace sorry ka palh dah. Believer Church. Believer Church kong si zongah cun amah kha hruaitu leadership kong si zongah khan a phunphun in kan hal khawh si. Amah pumpak in cakuat khawh zong a si cun kanmah sin zongah khan online hi bantukin ruahnak kan nei ṭhan te lai. Cun nangmah pumpak he na ruahmi le theih na duhmi um si ah khan cun kanmah siangphai sin zongah khan catial khawh a si. Indirect in le ma cun kanmah le thawng kha pehtlaihnak kan nei ṭhan te lai zong ti kha van chim ka duh. Tuni kan biaruahnak cu mah vial si lai i uthong a donghnak ah saher bia te a kan zohtu vialte sin zongah chim na duhmi um si ahcun rak kan cah ta law. A hmasa ah a kan zohtu, a kan lengtu nan dihlak cungah Pathian thluachuah um ko seh. Kan i lawm tuk. Tutan kan biaruahnak nih hin aho kan si mah cio caah thazaang si ko seh ti kha van chim ka duh. Cucun ka chimmi chungin a tlam a tling deuh lomi a um sual a si ahcun hika te hin ngaihthiam kan hal hna. Keimah ka private Thawng Tha Thang NC timi Facebook zong in hal khawh ka si ko. Cucun tutan i a kan lengtu nan caan a paam ngai. Hi vialte cungah hin kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. CM Page cungah kan i lawm. Europe base nan si i quality ṭha tuk in thil nan kan tuahpiak lengmang caah President in a chung i a ṭuantu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha van chim ka duh. Kai lawm. Siseh, kan lawm tuk kanmah zong kan lawm tuk ti kha van chap rih ka duh i atu nai na rian tlaihmi a bikin kan miphun pakhat kan miphun min put in Kawlram chungah na va luhnak MFF chung i na va cawlcanghnak ah ti na na huammi he ti ko la na tlaihmi rian pathum ning ti khan na tlamtling hram ko seh ti zong kha kan thlacamnak le kan saduhthah ngan pek a si. Hi hnu zongah na na cawlcanghnak ah khan kan rak in leng lengmang te lai. Caan zong kan hal ṭhan te lai i caan cu bantukin na kan pek ṭhan khawh te lai ti zong kha zumhnak kan nei i mah ca zong kha kan lawm cia le tuni na caan cun kan kan bia kan donghter kan lawm tuk.